Tere õhtust! Mina olen Hendrik Mänd, arhitekt ja linnaplaneerija. Valdava osa oma erialasest elust olen pühendanud Tallinna linnale, aga praegu toimetan Viimsis. Olen seal juhtimas uue üldplaneeringu koostamist ja räägin täna natukene sellest. Aitäh kõigile, kes on need välkloengud vastu pidanud ja siiamaani veel siia saali jäänud. Linnaplaneerimises me teame seda, et räägitakse väga palju siis kahanevatest ja kasvavatest kogukondadest ja teadupärast neid kasvavaid meil on suhteliselt vähe Eestis. Valdavalt on tegemist ikkagi kahanevate kogukondadega ja nende planeerimisega. Üldiselt on Tartu lähiümbrus, Tallinna lähiümbrus need, kus võime kasvu eeldada. Siin on ära toodud 10 Eesti suuremat omavalitsust elanike arvu järgi ja siit on hästi näha, et tegelikult Ida-Virumaa linnad on ka pigem kahaneva trendiga praegusel hetkel. Võib-olla natukene üllatav on see, et Saaremaa vald nii hästi toime tuleb, aga teisest küljest on tal ka teatud sellised kultuurilised ja geograafilised omapärad, mis seda tegelikult toetavad. Viimsi vald on Eesti omavalitsustelt elanike arvult siis suuruselt 9. vald ja kui sellise huvitava faktina ära tuua, et Eestis on 47 linna, siis tegelikult ainult 5 nendest on rahvaarvult suuremad kui näiteks Viimsi vald. Ja Saaremaa valla või Saue valla siis linnad ise on tegelikult väiksemad lihtsalt koos ümbritsevate hajasustusaladega. See rahvaarv on mõnevõrra suurem. See on vajalik teadmine lihtsalt selleks, et vaadata, mis Viimsis toimunud on siis iseseisvumise ajal. Me saime selle valla pärandina Nõukogude Liidult umbes 3500 elanikuga ja seda siis Kiirovi kolhoosi sellisel hiigeaegadel, aga juba 90-ndatel tegelikult oli esimene selline ehitusbuum Viimsis, mis viis kiiresti rahvaarvu peaaegu 2-kordseks ja sealt edasi see kasv on olnud muidugi muljelt avaldav ja on jõudnud siis tänaseks sinnamaani, kus ta siis täna on. 90. algusest on näiteks selline ilus näide, kuidas moodi kinnisvara arendati Viimsis. Seda ei saa pidada veel kauboi kapitalismiks, see on veel selline üleminekuaja arendus, aga selliseid külasid siis tol ajal rajati. Võiks öelda, et see on sellise modernistliku linnaehituskäsitluse luigelaul võib-olla siin piirkonnas, aga see küla sellisena siis tänaseni säilinud on. Eelmisel aastal võttis volikogu vastu Viimsi valla arengustrateegia 2045, selle kallal toimetati ja mõtisleti koos kogukonnaga päris palju ja leiti, et Viimsi visioon võiks olla see, et tegemist on ainulaadse asukohaga, kus mets ja meri põimuvad kaasaegse elu- ja ettevõtluskeskkonnaks ja mis on elamiseks parim paik. Ei midagi originaalset, ütleme niimoodi, aga huvitav selle juures oli, et see, mis välja koorus siis Viimsi elanikega rääkides, oli see, et me ei ole mingil juhul linn. Vaatamata sellele, et nagu ma ütlesin, omavalitsusena elanike arvult ollakse Eestis esikümnes. Ja see vastandumine linnalisele mõtteviisile oli sedavõrd valdav, et kui nendel ajurünnakutel sai räägitud siis sellistest rohelistest suundumustest linnaplaneerimises toodud sedasama Garden City või Aedlinna näidet või Nõmme metsalinna näidet, et kas kogukond kujutab ennast sellisena ette, siis Viimsi ütles, et ei, nad ei kujuta sellisena ennast mingil juhul ette, sellepärast, et selles sõnas on sees linn. Olgu see siis aedlinn või roheline linn või metsalinn. Ja selle käigus tekkis täiesti uus selline konstruktsioon,
nagu parkvald. See ei ole linn, sest seda sõna seal sees ei ole, ja samas on ta midagi, mis on väga rohelist, aga mis ei ole ka ilmtingimata ja ainult siis nii-ütelda metsik loodus. Ehk siis see uus mõiste sai sõnastatud sellisena, et parkvald on rohelise asumimustriga omavalitsus, kus asustatud alad põimuvad metsade, kaitsealade ja parkidega, mis moodustavad enamiku omavalitsuse pindalast. Ja see oli selline teine suundumis, mille Viimsi nagu selgelt võttis, et mitte ainult, et nad ei soovi, et rohealad moodustaksid üle 50% omavalitsuse pindalast, vaid et need rohealad oleksid ka tegelikult kaitstud. Kui nüüd vaadata, et kuidas siis tänasest edasi Viimsi soovib liikuda, siis see selline prognoos on see, et selline rahvastiku juurdekasvul, intensiivsel juurdekasvul põhinev arengupotentsiaal tuleb asendada siis kvalitatiivse muutusega ja seejuures tegelikult jälgida, et vaatamata sellele pealinna regiooni kasvupotentsiaalile oleks see kontrollitud sellisena, et ta enam ei toimu sellise kiire ja järsu kasvuna, vaid pigem oleks alla surutud ja aeglustuks järgmise 20 aasta jooksul pidevalt. Mis on iseenesest huvitav kontseptsioon, et nagu alguses sai öeldud, meil on kahanevad linnad, meil on kasvavad linnad ja me selles kontekstis kas kasutame siis seda eelist või püüame kohanduda selle kahanemisega kaasnevate väljakutsetega, aga olukorda Eestis, kus omavalitsus võtaks teadliku otsuse vastu hakata kasvupotentsiaali alla suruma, minu teada siiamaani olnud ei ole, seda ei kogukonna ootuste väljenduses ega ka poliitilise tahte väljenduses ja Viimsis on need kaks poolt praegusel hetkel olemas ja soov, et see jõuaks ka uude üldplaneeringusse täiesti selgelt olemas. Võib-olla selle graafiku pealt tundub, et see kasvutempo ei olegi niivõrd palju aeglasem kui siis siin viimase 10 aasta jooksul, aga kui siia juurde lisada kaks väikest aspekti, üks see, et tegelik elanike arv erineb natuke siis ametlikust statistikast, ehk on mõne tuhande võrra kõrgem, ja teiseks, et olemasolevate detailplaneeringutega on juba tegelikult ehitusõigust välja antud umbes 5000 inimese lisandumiseks, siis see, mis sealt üle jääb, pannes selle 20 aasta konteksti, on tegelikult üsna mõõdukas, kui mitte öelda, et väike kasv. Ja sealt ka minu võib-olla tänase selle ettekande teema, siis et aeglustuv kogukond või isegi, kuna võib-olla tegemist on sellise juhitud ja teadliku otsusega, siis pigem nagu pidurduv kogukond, on selline huvitav kontseptsioon, mille selline rakendumine siis esitab väljakutseid nii sellistele sotsiaalmajanduslikele trendidele, mis Eestile omased on, kui ka klassikalisele arusaamale kinnisvaraarendusest. Siin võib olla veel mõned näited siis sellest, et see protsess ei saa alata kohe ja praegu, sest et mõned protsessid on juba käimas, et lisaks enne näidatud Kelvingi külale siis veel ka mõned teised sellised metsaarendused, siin ei saa neid põlluarendusteks nimetada, vaid metsaarendused, mis siis hetkel käimas on. Mõni on nendest juba nagu ortofotolt näha platsid ette valmistanud, teisalt on ainult kruntimised tehtud, aga siin siis on teatud arengupotentsiaal veel rakendumas. Aga nüüd uue üldplaneeringu juurde tulles, siis uus üldplaneering paneb need valla arengusuunad ja ruumiloome põhimõtted paika oma lähteseisukohtades ja siit tasub ära tuua siis võib-olla tõesti selle,
et 25 aasta sellises perspektiivis nähakse, et valla elanike arv ei tohiks tõusta üle 30 000 elaniku. Ja teiselt poolt seda, et valla siis ruumilisel kujundamisel tuleb lähtuda siis ehitatud keskkonna ja looduskeskkonna arendamisest võrdsel tasakaalustatud viisil. Kui me vaatame üldplaneeringu eskiiskaarti ja üldplaneering iseenesest on praegusel hetkel avalikul väljapanekul eskiisina, siis siin on tegelikult päris hästi näha, et need rohelisega tähistatud alad on siin tänasel hetkel siis Viimsi valla kohaliku kaitse all olevad alad, osaliselt ka riikliku kaitse all, ja täna on juba üle 54% tegelikult valla territooriumist kaitsealadega kaetud. Aga uus üldplaneering teeb täiendavaid ettepanekuid kohalike kaitsealade moodustamiseks. Need on need lilla joonega tähistatud alad siin selle kaardi peal. Ja juhul, kui see sellisena rakendub, siis oleks ka poolsaare osas rohkem kui pool territooriumist tegelikult kaitsealadega kaetud. Juba täna on olukord selline, kus rohkem kohaliku kaitse all olevad loodusmaastikku on ainult 2 omavalitsuses. Viimsi on Eestis selle näitajala poolest 3. kohal ja need 2 teist omavalitsust on Kihnu saar ja Ruhnu saar. Samas, kui me vaatame nüüd, võrdleme 2 üldplaneeringut, paremal pool siis on kehtiv üldplaneering aastast 2001 ja vasakul pool siis koostatava üldplaneeringu maakasutuskaart Haabneme Aleviku keskusala juures, siis see on ala, kus kohas Uus-Viimsi soovib näha oma vallakeskust ja kuhu ta suunab 20 aastaks tegelikult kogu oma siis arenduspotentsiaali. Ja selle arenduspotentsiaali suunamisel lähtub ta põhimõttest, et tegemist on valdavalt võimalusega luua vallale siis kodulähedasi töökohti, kodulähedasi teenuseid, seda väga vähesel määral toetades elukondliku kinnisvara arendusega ja seda ka ainult läbi segahoonestuse põhimõtete. Ehk siis võib-olla midagi taolist, mis on Tallinnas toimumas kesklinnas, sadamaalal, mereäärsetel aladel praegusel ajal. Ja kui võrrelda 2 seda üldplaneeringu joonist, siis on tegelikult hästi näha, et kui kehtivas üldplaneeringus Miiduranna sadam ja sellega külgnevad alad olid valdavalt tööstuslikus kasutuses, ette nähtud kas tootmismaadena või kergetootmismaadena, siis uus üldplaneering käsitleb neid tegelikult ettevõtlusaladena, kus tootmisfunktsioon ei ole välistatud, aga on teisejärguline ja eelkõige siis selliste segakasutusega keskusaladena, kus on nii büroosid, kortereid, teenindust kui ka vaba aja veetmise ja ka seonduvad funktsioonid. Ja teine asi, mis võib-olla siit kaartide võrdluses väga hästi silma paistab, on just see võrgustatud rohelise osa ka kõige tihedamal keskusalal, et seda on uues üldplaneeringus oluliselt siis rohkem kui olemasolevas. Ja kui tulla siis Viimsi teise teema juurde, mis on seosed Tallinnaga ja see pendelränne, mida tegelikult vald põhjustab praegusel hetkel, siis see mõte ongi suunata vald natuke rohkem iseenesesse sisse, vähendada neid sundliikumisvajadusi ja pakkuda kogukonnale ka koha peal rohkem võimalusi
oma igapäevaeluga toime tulla. Ehk see seondub natukene ka nende teemadega, mis oli siin räägitud 15 minuti linnast ja taolistest asjadest. Vallasisene kergliiklusvõrgustik on väga oluline, sest et tegemist on ringasulatega vallaga, kus üldiselt poolsaare keskne osa on ju asustamata, on metsad, aga siis külade omavahelised ühendused just eelkõige kergliikluse kaudu peaksid olema palju paremini tagatud ja see võimalus on olemas, üldplaneering seda adresseerib. Ja kolmandaks mõte siis, või peamiseks võib-olla mõte siis kasutada ära olemasolevat raudteetrassi kergrööbas transpordi sellise kerge rongi või kiirtrammi trassina kasutusele võtmine, mis võimaldaks põhimõtteliselt Viimsi siduda Maarduga, sealt kaudu Ülemistega, nii nagu Stratum on meile välja arvutanud, et 60 kilomeetrise keskmise kiirusega ühenduse puhul oleks 25 minutit lennujaama Rail Balticusse või ka Ülemiste linnakusse ja Balti jaama siis vastavalt 31 minutit ja sealt sadamasse. Tõsine alternatiiv Pirita teele, mis läbib tegelikult alasid, kus polegi otseselt nagu põhjust käia. Nii et kui need trendid peaksid ellu rakenduma ja selleks nii inimeste kui poliitilist tahet jätkuma, siis 45. aastaks on Viimsi midagi hoopis muud, kui ta on seda praegu. Ta on tõenäoliselt siis Eesti esimene parkvald, aga mis see täpselt on? Seda ma räägin siis. Ma loodan, et kutsute mind jälle.